Avannaani kristumiussutsip eqquteqqaarneqarnera pivoq Qasigiannguani ukiut 250-it matuma siorna. Tamanna pivoq ajoqersuiartortitaq Poul Egede illukumik taasartakkatsinni Qasigiannguit illoqarfiata akerpiaaniittumi naalagiartitseqqaarmat. Ulloq 25. juli 1734 kristumiussutsip minnerunngitsumillu nunatta oqaluttuarisaaneranut pingaaruteqartoq puigunaatsinniarlugu Qasigiannguarmiunit tikeraartinit qaaqqusanillu malunnartinneqarpoq ajoqersuiartortitap oqaluusseqqaarfigisimasaani naalagiaqatigiinneqarneratigut. Nalliuttorsiornermi inuit umiamik qaannanik angallatinillu allanik oqaluusseqqaarfigisimasaanut ikaassorneqarput. Umiaq qaannallu nalliuttorsiornermi saqqumitissallugit pingaartinneqarpoq kristumiunngortummi siulliit taakkunannga angallateqarlutik ajoqersuiartortitamut orniguttarsimammata. Allaaserineqartarsimasut malillugit oqaluttuarineqarpoq taamanikkut nunatta inuisa sisamaraarterutaat Qeqertarsuup Tunuani inuusimasut. Asulugooq nuna tamanna piniagassarissaartorsuugami nunasiaatigissallugu pilerinarluinnarluni. Poul Egede kalaallinit Paviamik taaneqartarsimasoq kalaallisut oqaluttarnini pillugu nuannarineqarsimaqaaq. 1740-kkunnilumi Qeqertarsuup Tunuamiut kristumiussutsimut saatinneqartut amerlasimaqaat. Inuit ingammik Ilimanarmiut Iluliarmiullu ajoqersorneqarumallutik kuisikkumallutillu ornigussuuttarsimapput. Nunaminnullu uteraangamik paasisatik nunaqqatiminnut ingerlateqqittarsimallugit. Tassa illuku Qasigiannguit illoqarfiata akerpiaaniittoq. Europamiut kalaallinit amernik orsumillu ikummatissaminnik sumininnguanik akilerlugit pissarsiortortarsimapput. Pavia qatanngumminit niuertumit Niels Egedemit kristumiussutsimut saasaagami ikiorneqarluartarsimavoq. Niels Egedegooq inunnut soorlu kajungerisulik aammami kalaallisut oqaluttarsimagami. Inuit kuisikkaagamik angakkut siornatigut upperalugit ikiortigilluartarsimasatik sutut ajortorsuartut isigilertarsimavaat. Kuisimanngitsullu arlaleriarlutik qimussimik orniguttarsimapput, ilatik kuisissimasut allamiullu inooriaasiannik inuusaaseqalersimasut inerteriartorlugit. Kristumiunngoreersimasunilli amerlanerungaraluaqalutik qimaaginnartariaqartarsimapput. Oqaluttuarisaanerup immikkoortuata suatungaaniikkaluaruttaluunniit. Taamalu pingaartorsiornitsinni kingumut qiviarniartilluta. Oqaluttuarisaanerup immikkuugaluttortai eqqarsaatiginngitsoortanngilagut. Naliliiniallaqqissortavut. Naliliiniartarput. Ilaatigut iluaqutaasut iloqqisimaarnartullu immikkoortinniarsarisutut illugit. Tamatumunnga tunngatillugu sanngorlutik. Taamaattumik iloqqisimaarnartut samminissaasa saniatigut iluaqutaasut taputilaartarniarigit. Inuuvoq Våganimi Norgemiittumi angummi palasiuffiani. Isikkani marlunnik ukioqarluni Kalaallit Nunaannukarpoq angajoqqaani Hans Egede aamma Gertrud Rask qatanngutinilu ilagalugit. Kalaallit meerartaat pinnguaqatigilluartaramigit taakkunatut oqalussinnaalerluni ilikkarpoq angumminut iluaqutaallualerluni. Sakkutuunut naalaganngornissani kissaatigisimagaluaraa angutaata pinngitsaalillugu ajoqersuiartortitassatut palasissatut ilinniartippaa. 1734-milumi angusilluarluni soraarummeereerluni nunatsinnukarluni aallarpoq palasinngoqatini allat marluk ilagalugit. Ornitaminnut apuukkamik illuliortitsipallapput juulillu 25-anni 1734 Poul Egede illumi uani naalagiartitseqqaarpoq nunasiaatitaartillu tunngavilerpaat taallugu Christianshåb kunngi Christiaat arfernat atsiullugu. Maannakkut illukumi illut toqqavikui suli takuneqarsinnaapput. Saqqarsarnertilluguli tassa kangiani qaqqarsuarmit aqqarsaartartumik anorersuartillugu taakaniinnissaq ulorianartarsimavoq. Nunaseqqaartummi saqqarsarnertillugu akianut kalaallit illuinut paarngorlutik annanngiartariaqartarsimapput. Nunasisut saqqarsarnertarnersuanik ukiorpaaluit naammagittaraluariarlutik 1763-imi kalaallit illoqarfigisaannut nutserput. Ullorlu manna tikillugu illu taanna suli napavoq. Poul Egede Københavnimi Kalaallit Nunaannut biskoppiutilluni 1789-imi toquvoq. Atuakkanik kristumiut upperisaannik imalinnik kalaallisuunngortitarpassuaqareerluni. Maanna ukiut 250-it qaangiupput Poul Egedep ilaasalu tikinneranniit pisoqarsimaqaarlu. Qasigiannguit ullumikkut 2000-ingajannik inoqartut aamma innuttaqarput 1900-kkut aallartinneranni meeraasimasunik. Susanne Dalager inuusuttunngorneraniit eqqaamasaanik oqaluttuartilaariartigu. Inuuneq iluarsunartarujuuvoq, taamanna oqaannartariaqarpoq. Uagut nammineq qisussarsiunngikkutta ingasinnaanngilagut, ingasaqaraluaruttaluunniit. Upernaami soorunami qisussarsuit aajuku ajornanngillat nammineq aggisattaratsigit. Aammalu issertartarluta ukiussamut naammatsinniagassatsinnik. Issittaleraangat naammatsinneq ajoratsigit. Upernassakkut issittumik qisittartarneq uanga misillerfiginikuullunga. Aamma taamanikkut uanga assut kitserama ilaa meeqqamik mikinerisat nalaatigut. Kisianni massakkut taama atortorissaartiginerluni inuuneq. Tamakkulu meeqqat namminneq imminut ikiilerlutik allaat uannut imaattugisumik iluaqutaalersimasut. Qujassutissaqarnikuuvoq inuunera massakkut. Issertartarpagut tassa Qasigiannguit ilaat nunavissuugamik isserinnersiorlugit nuna issukkut kusanartoq issertarfigigaangatsigu. Qalerissarpassuit ukiumut qasussat. Tassa taamani suli paanerpata tapaartiteqqaarlugit, imannak tapaartiteqqaarsinnarlugit. Paanerpata aatsaat qalerillugit. Qaleripata ajunngitsumik kusanartumik qalersorlugit issusuunik. Sialumik aamma masattussaajunnaarlugit. Tassa isumannaarlugit ineraanni. Anorit taanna saqqarsarneq tikiukkunni. Anorlersorsuanngoruni. Qattorpat takusaraanni. Tamarmik qiteqqutat, qiteqqutat. Aamma kisianni tassa suliareqqillugit. Siullinnginnerani tassa taamani anorlerujussuarsinnarluni kingulliannguaq sialuttarami. Ulapittaqaagut, assorujussuaq ulapittarpugut, tassami ikioqatigiittarpugut uigalu. Qalerissat tamakkua suliarinerini assorsuaq pisariupput. Suliareerlugit inerikka noqi taamani kittoraallugit iteqqaaraangamigit. Kimanaattaraluaqaaq. Aamma taanna puigorneq ajorpara utoqqartarput uima anaanaa maani ungasinngitsunnguamik ilaa ikuullaatsaninnguaq nunaqaani piiaasimalluni qalerissimagaa qalerissangaatsiarujussuit. Tassa ernutai makku nukappiarajussuarmik nutaqarami nukappiarajuinnarsuarmik Peter Hansenikut tamakku Ivertikkut. Tamakku nugarlersatik iliariarlugit umiarsuasaarsimapput usingiartuusaarsimapput aalami qalerissakassaat tamaasa nungullugit eqqarlugit. Ilami. Kiffaasimavimmi illit? Suu, kiffaasimavunga. Qallunaani? Kikkut? Nakorsakkunni Ilulissani kiffaalernikuu. Kisianni tassa ilaa inissaqarluannginnera pillugu angerlarama kisiannimi ukiivunga. Upernassakkut angerlarnissara isumagaat taakku nakorsaakkut tamaannaatigalugu ilagaannga tassa qimussimik eqqaavara ilaa illerfik oqaanni ingillunga kangiatigiikkaaratta ilaa imarsuaq tamaana sinaatigut sikutannguakkut. Soorlu imaalioriaruk nakkasasut imaattoq. Ilimanamut. Ilimanami aatsaat tamaanga qimussimik ilaana. April qaammat. Angerlarpugut. Taamani sikuajornarsimaqaaq. Kingullermi ukiuni sikorsuata. Aamma taanna Møllerit tamaani aamma tassami kiffaavunga aamma Sofia Randi Jensen. Kiffarigaa aappara. Qanoq ippa qallunaani kiffaalluni suli pilunnaqaara? Tassami ilaa massakkut atortorissaannginnami sulinaqaaq. Asaaneq tamakkulu allat suliassat errortassallu. Nakorsakkunniikkatta assorujussuaq errorsisaratta illersuaq ilannguinaviani upernaami siteraama tikillugu errortittarpaatigut. Assaannassinni. Assaannatsinni. Taanna kingulleq kingunerivia nilaqartarporma tassa misilittaassivia taanna kingulleq. Taamaattumik ilaatigut avaatigut soqukkuumput. Massakkut tassa assassinissaq malunniuttarpoq. Taa. Taamatut sermilinnik errorsarsimavoq. Taa. Allanimmi suliassanik sulerisarpisi? Sumi ertappu. Kiffaallusi. Kiffaalluta. Uanga tassa taamani nakorsanulia taanna nammineq ingasarpoq. Uagut Ilulissani kiffaqatigisakka angerlartarmata unnukkut arfineq-marlunut ateqqittarpunga nerinissaannut uku errugassat erriillu suliarinissaat pillugu. Tassa taamani sulisarpunga. Asaanersuaq taanna assorujussuaq errorsinersuarlu suliararput. Aamma kisianni angummik kiffaqarput. Aamma arutsisakkunnullu sinnullu agguisut. Tassa qallunaat nunatsinni taamanikkut tamarmik kiffaqartarsimapput. Tassa. Kiffaqartarput. Taannami aamma niuertussaq tamaani niuertussaasoq. Imaattoq nuliaqannginnami. Kiffaqaat uanga aamma immaqami tassa suli pilussimammat talinnanniartalerama aamma meetera kiffarilermagu aamma aappariimmersoq Sofia una uinimmat qaammat ataaseq kisimiissinnarlunga. Kinaani illorsuarmi. Taanna illorsuaq ersinernaartaraat kiffaqatigisaralu akunnaamatillugu Aasianniimmat. Ineerakasimik qalianik sinittarluartut sumut ataatsimilluunniit malussanngilaq. Immaqa tataminnissarput namiorsisaarneqanngilaq. Illorsuaq takanna sullivigalugu qanoq ippa? Nuannersorujuugaarput. Kisiannimi taamani ilaa makkuninnga qulleqannginnami tuuginnarissamik. Aamma tassa taamani Ilulissani nakorsakkunni taamaappoq. Qulleqanngilaq. Taartuinnaapput taama puttasunnguamik qaliat taakkua puttasumik immiortarfimminnillu oqaannaq ersumininnguaq taamaattoq qulleraannguaq ikumatsa kisimi qammeqqutasarpoq qaliani. Aamma takanna tassa isersimaffik kisimi qaamasarpoq. Qullermik tamakkuninnga orsutortunik. Eqalussuaq tiguani orsulinnik. Tamakkua qulleq qaamasartallit tamakkua orsualunga iluarinerusaramik. Manna puisoq orsussaannginnami tamakkununnga. Tamakkununnga allaat suliarisarpasi kiffaavisi? Tassami suu suliassaaqaat tamakku. Peerarleraangami imaattoq. Ikumanerit kusanarnaartarmat salilluarlugit kisianni. Qanoq ilillugit salittarpisi? Tassa ingutserlugit piiarlugit errorlugit suulalimmat. Qillersuillugit. Qaaqqussisarsimassapput aamma taamanikkut qallunaat. Imaluunniit tikeraartoqaraangat. Tikeraartoqartarpoq. Immikkut ulapittaqaassi. Kisiannimi tikeraartoqaraangami imannarsuup ulapinnaajoqu. Qasiniannguaq taamani nakorsaq tikinnerusarpoq uanga taamani kisimiikkama. Kisianni allakkut immaqa tikeraartoqaraangami soorunami allaanerusarpoq. Pitsaasarnerusarpoq aamma taanna una angutikasileqigasuugami iluarsaaseqatigisarpaat. Iluarsaaseqatigisarpaat uanga taamani kisimiikkama. Kisianni tassa tamakku qallunaat Unnuiguni imaluunniit unnuiguni aallaleruni tunisarpaatigut aningaasat 5 kroner ilaanni sinnerlugu. Usorsimanaqaaq, qaammammut aningaasakinnermut. Kisimiillaarama taamani 10 kroner. Qaammammut. Aappaqarama tassa minnerugama makkununnga immaqa pisariaqarpallaanngitsunik imaattoq 5 kroner. Qaammammut. Qaammammut. 1900 qassimi? Tassa inuusuttuullunga taama 1900 qassimiissuuvoq. 20 aallartila. 20 qaangaarnerani. 22 qeqarnikuugama. Immaqa 24-kkut, 26-kkut, tamakkunani taama tamaani. Qasigiannguit uku siullermik katersortarfittaarnialermata inuisa namminneq sulissutigigamikku? Katersortarfittaarnialerami tassa ikioqatigiillutik illoqarfimmi akilersorsimassuaat sanallugulu. Aamma sananialermat ikiuuttarput pisinnaasut sananeranut. Nuannaartarput ukiumut ataasiarlutik immaqa. Tassa nalinginnaat mitaarlutillu qanoq iliorlutik siullermik aamma peroriartortukassaaq Qasigiannguit inukikkaluartut anaalerivikkunniluunniit anaalerivissiortartillu pisaramik. Aamma taakkua ajoqerpajunarsi aamma iluaqutigisarlugulu pisaramikku. Taakkua aamma ajunngitsorsuarmik ikiuuttaramik. Jonas Petersen. Petersen. Taamani. Taamanikkut utoqqaat festertarsimapput aamma katersortarfimmi. Soorlu nuannertarpoq illartaqaagut. Naamik persuaqanngikkaluartoq immiapajuit immaqa taama oqarsinnaavunga. Illarnartorujummik tamakku piniartut ataatsimut katersuutsialeriarlutik nuannaartaqaagut aamma illarnartunngorlugit suarsunnguit illartalu pisaratta. Aamma taamaninnalliunnerisut arlaatigut anorlersorujorujuk, issittorujorujuk. Tiinakkunni ataatsimut katersuukkatta taamani piniartut pingasuullutik isaat. Taanna Tiina Uia Suulukkullu. Illaqaagut taakkua illulikassaat natermut innarput. Illaanut taakku pulaartuinnaq. Aamma taasiartut isiginnaartitsiginikuuarput arnat peqatigigaasut. Uanga marloriarpunga taamani angutaallunga ila ernerigaluama taassuma ammiatissaatorakkit. Siullermik Loorinnguullunga kingullermik Matiusiu. Pujortaasillarlunga. Suna isiginnaartitsitigalugu? Tassa taakku Loorinnguaq isiginnaartitsitigalugu. Arsaattarsimapput aamma maani Sikukkullu Narsannguamilu. Ja, tassa takanani utoqqaat. Arsaartartorujorujuupput kalattut. Ila. Tassa arsaannermi imanna imaattartut. Tassa aamma annersuartarput. Ilaasa Magdalena pisimassaq ilaasa singerniartut. Taamanikkut arsartut. Aamma ukiutoqqami tassa arsartarput ajugaaniutit Kangilitermiut ima Qaasiinarmiullu. Tassa arlaat tasersuarmik ajuutissapput arlaat Qaasiinap. Tassa taamaaliortigamma soorunami aamma nuannaartaqatigiittarput. Aamma qimussimik sukkaniuttoqartarpoq. Tassami. Upernariartuleraangat. Tassami qimussimik sukkaniuttoqartarpoq. Nuannertaqaaq. Siullermik akuusaraluarama utoqqanngulerama tamakku alakkarterunnaarakkit qanoq iliortaraluarnersut. Inortuusaalerakkit uffa pisinnaagaluarlugu. Qasigiannguit 1955-imi 353-inik inoqarsimasut inoqarfinnut matuneqartussanut ilaasimagaluarput. Raajaqarfissuarnilli eqqaani nassaartoqarallartillugu matuneqanngitsoorput, maannalu silarsuarmi nutaaliaanerpaat ilaannik raajileriffeqarluni. Raajat makku maskiinamik qalipaajavinninngaanneersuupput. Maskiinamik qalipaajaaviit aqqusernup illuatungaaniipput. Taakanngaanniit sullulitsigut imermik millunneqarlutik maanngaanneqartarput. Maani saleqqissaarneqartarput soorlu nammineq takusinnaagissi. Assammik qalipaajakkat 1980-imi taamaatinneqarput. Qillertuusanik nioqqutissiorneq upernaaq manna naggammik ingerlanneqarsimalluni. Maanna raajanik qerisuinnarnik nioqqutissiorneq siunissami ingerlanneqassaaq. Kaavittuminngaanniit raajat nakkaasut namminneq oqimaassusissartik 10 kiiluusoq tigugaangamikku unittarput. Tassanngaanniillu bakteriajaavimmut ingerlateqqinneqartarlutik. Maani raajat ooqqinneqareerlutik bakteriajarneqartarput. Uku qulliit arlaat qamissimagaangat nioqqutissiat iluamik bakteriajarneqarsimassanngillat. Pinngitsooratik qulliit taakku tamarmik ikumasussaapput. Taava qerinasuartitsivimmut ingerlateqqinneqartarput. Qerereeraangasalu maskiinanit immikkoortiterneqartarput. Mikinerit anginerillu immikkoortitereerlugit poortoreerlugit ingerlatiinnangajallugit Aalborgimut nassiussuunneqartarput. Tappavanngaanniillu pisisartunut allanut ingerlateqqinneqartarlutik.